HRÂNGTE SULHNU PASALTHA THAWNTHU Bung somna chalate chu muam da chen zet an kal le to angte in silai ri an sheta thut mai le an ding dun ngal chota chala chuan chehei min ma khalan omani chiang mai ti le silai rik na lam pan chuan an tlan zui ngala khwalu ta po chuan rang takina zui ve ngala mishing na twar che thom le ke pui thin rim in sho sa thom an she zui le ngal zata amun an han thlen chil meu chuan thom po alo re vung vung to mai chala chuan tu emolo let reng hi a han mu a rang takin apan hnai ngala sakei se ti sha tak hian a ring ru chu alo tliak no pa nun na nei to lo ti sha takin amit mu po che tur reng om to lo khwalu ta po tholuam hluam chungin aron lang ve ngala abe seilo tak maya lalne karuang a han mu thut mai chu makti in a chek ngal tlok tloka chala hne na chuan a khai o hei chu lalne ka ani reng mai ka ti eng ti ti a heng henga te han kal nge mo ani chu le ti pa in lalne karuang chu a han thlek vung vunga chala chuan ka farnu tha tu man ni nge ka ringe a han ti chang deuh faka khwalu ta po chuan ani om te take tu te nge a thurwal poyang o an tlan chat san ta vek ani mailbox si ti pa in a bulvel chu a han bi kwal thuak thuaka chala chuan ti te ka farnu chu inga event ma support mai ti ang ruang hi chu ti hian lo om mai te se a han ti a ti chuan thlam lam chu an pan dun ta a heti la hian kap moi po in thin phu dep dep chungin thingbuk phe na chang hian alo en thlave renga a mania ami pa mu bok kha a han mu le ta ka chuan mak ati hle a abula ding la chu khwalu ta ani nge na she boxi amaron lam tura local anni thei mayangem khwalu ta te chu thlama chuan an han lu ta ma se thlam chung chu alo ruwa hwai mai si an shil hai dun kher mai chala chuan beidong zet hian kan tlai shet ani mo a han ti chuai raya khwalu ta po chu soitur shelovin angoi ta renga chala beidong han hoi kwal vel chuan thingbuk phe na enge mo han phe zeu hi a mu fu ta tlat mai le rang takin atlan chuak ngala chu vele mei che pakhat hi thingbuk phe na tang chuan aron tlan chuak ve ngala chala chuan apan phe ngal ruaka mei chia chuan lauwanga okhur der der chung hian khongai takin min thadlul su ti pa in a ching chingal noka chala chuan a farnu chu rang taka kai tho pa in kap moi ka farnu khongai thak I u hian ka that du che in ringem ni nangma lam turina sin kan ron kal ni ti pa in a farnu chu akwa tangoi ngoya kap moi chuan a be seilo taka chu tiang thu a han sheta mai chu makati in oi harsa avanti tak em ama tha tum tu emo alo ti chu anu chapa alo ni reng jok si chuta meu chuan alung chelu tuk chu oro chwa mevin a chap chuak ta homa ka u min chan ro min tha an tumania ti in ami tui chu asur ngal zunga chala chuan a farnu sama chuan chul sak heu pa in tuna chuan engma hlau tura om to love tu ma in antina le to ngai hek lawang che I chunga kuthak tum tu apiang chuan I u hi min ma chon ma sak zel ngai tu ang a han ti ve a aril runa lutuk chu amit tui a khaper ve sok soka heti mek lai hian nei ku ngate kha han mu hlau sela zong o chala thin rim le ril runa lu tuk hian khongai na nei mia lovin athat ngal du nge yang le khwalu ta po kha aron thleng ve thuaya ka moi hne na chuan moi nungdama ka han mu le thei chi hi ka van lom tak em tu na zong itan eng ma hlau tur om to love dam diai mai hian a han ti a ka moi ero alunga chezwal sau thunga ni e chutianga okadam diai mai chu shiat po a in be seile to ngai chi lo a u tanga be chung chuan ala in sut fai faya khwalu ta chuan hote u thlam lama son iwa in sun phei te ang u a han ti a ti chuan thlam omna lampan chuan an in zui phei ta ngala thlam an thlen ve le kap moi chu a thungal noka a taksa alo chaw to hle mai chu ni in chala chuan an cho phun le tui pai te chu a han chhop sak thuaya kap moi chuan du tho takin cho chu abar ngal bora a cho elo na chin po a rei ta boka karlova a e zo ta vek mayani
kap moi chu ei kham chu thlam bang hengin a thuta venga khwalu ta chuan thil omzia a han zota kap moi chuan lalne ka sakei na se thule nei kunga te tlan chelai a hmu man thu chu a han soya khwalu ta chuan karin reng ani nei kunga te chuan ma ni thian te po chan ngam lovin an tlan chiat sanani mo thinrim tak chung hian a han ti a chala po chuan mi huai sen tak zong an ni don lo chu a lo ti ve sapa khwalu ta chuan chala in thiar filim thwaila a tha in karing nei kunga te khan midang an han pun nge yanga lalne ka ruang hlom turin an ron kir le thwa in karinge ati a chala po chuan ni e isoi ang chuan I in thiar filim thwai ti ang u alo ti ve wata kap moi po chuan an umna lai chu chwa san thwai alo rot ve boka ti chuan thlama tang chuan an in zui chhuaka lalne ka ruang po chu ngai sak zui talovin an ron kalna konga bok chuan an kir le ta a nei kunga te khan khwa an thlen ve le thil omzia chulal hne na an han thlena doro ta chu a thinarim hle maya nei kunga te hne na chuan chu tlang khumi pa chu in ron tlan chiat san ti na emni arwang takyal po in hlom ngam lovamo a han ti khum phiara nei kunga te chuan chan po an chang ngam lo an riat noi ta vel mai maya doro ta chuan in chian dang te pun ula arang thei ang berin lalne ka ruang chu valom ro u ati ta hmuta nei kunga te chu zak tak chungin an chuak le ta na a pa le tlangwal rual an in pun khoma walu pa sang twala le pasal tha do shima hovin lalne ka ruang hlom tur chuan an liam ta sunga nei kunga te tan chuan aza thlak ve du nge yang le ma ni chian te po chan ngam lo anga hial mi in an ngai chu ani si a chala te chu kholam panin zoi muangin an kal ve bek zela tuna chuan thlam omna lai po an hlat viau to ani khwalu ta chuan chala engtin nge ni don en lai khwa kan lu zongin boina enge motak kan ma chon nge in karinge a han ti a chala chuan chu ke po in karin dan che ani a ka du dan che ani bok alo ti the na khwalu ta chuan ruwa man na te inei chuan min han shil ve te ati a chala chuan engma chu tianga ruwa man na em po ka nei shan lo ama ero chu ka farnu do ta an pu dan zo zai le nei kunga te thil ti dan zong ero ka soi chwa angai do na ni chuti chung pu a ka thu soyan la oi du lawani fowero chuan a tul dan ang zelin kan ma chon ve to mai nyang chu ati chara khwalu ta po chuan a tha alom ti ni om fashion alo bu ve muta ti chuan kholam pan chuan an kal ta zela kho chung an lu meu chuan chohnu tlang herzet ani to ome chutia kap moin khwa aron lut le tamai chu alo mu apiang ten makan ti a an en huai maya kap moi ero chu zak om takin akun chiala hoipo a hoi chuak ngam lo chutiang chuan kap moi chuan an in chu a thleng le ta a anu le anavin an lo mu chuan lung chetakin an lo tra khum bora tuma in sum zo hek lo le an nu fa chuan an trap ta homa heti lai hian kap moi lo kir le thu chuan lalbeng alo thleng man reng to a doro ta thinrim chuan kan ni anu chu engtia ron kir le ngam nge mo ani chule tlang awpa tlangwal I mu the ang zuk zong khomla arangin zuk volum ngal ro u atita buana tlang awpa po chu achuak ngal thwaya lian pu nga po chuan azui ve ngal zata tlangwal an mu the ang chu an khoma atam zo ke ro lalne ka ruang la tura an chu awangin rol thar le pawalai deuh thlengin anin khor chhuaka chongvunga te in lampan chuan an chu thlahum huma alo hmu piang te chuan lau thon mel takin an lo thlir zui vong zela tlangwal po sho deuh te chu kalpa in an han in show savei thul an thom po an reuh phian mai nakina chuan chongvunga te in chu an zuk thlenga mi then khat chu por fe hian an aw nga lunga kap moi chu tongkam chetin reng hian an han aw vela valu chwa mai an tum man hialani tlang aw pa chuan ringleng long hian kap moi lo chuak ro iron chwa du lo po in kan ron nuk chuak thawang che ti in han awa tlangwal then khat do theilo deuh te chuan kap moi chu va nu chwa mai hi an tum mana ma se chu ti lai tak chuan kongkhar chu aron in honga an be se hau lovin tlangwal lian thel thol le huai sen mel zet mai hi silai keng chungin aron chuak tatlat mai le
kap moi va nu chwa tum tu te po chu an ding hal chota ngoi reng hian chu tlangwal chu an thlir ta thop hloma chala chuan ongai no be lo zet mai hian Chhiartu u min lo ngai thla te u ka farnu hi dik lo takin do tin tu te ne mo an pu a an phiaru ani hi thudik ka han shil te ang che u heng thil zong zonga bultum tu le amazing hlap tu ber chu nei ku nga kha ani asin tlang khu mi kha bumin ka farnu chu khoshing ne anga pu turin ati a chutianga ati don phot chuan nei ku nga chuan tlang khu mi chu nupuya nei atiam nge nge ani ma se nei ku nga chuan tlang khu mi chu abum jok reng si a tlang khu min afa apai ti asiat nu phei chuan ti hlum dan tur angai to a tlang khu mi chome zong tur chu a thian te nen an zui ru a ram hnuaya an pong swal ron nge nge ani ti chuan tlang khu mi chu kha ma an pai thla a adam chwa zo an rin lawa wangin ngai thatakin an ho san pu ani ma na ma se tlang khu mi kha alo la thibik lova a thi ma in ka hne na engkim apuang ta vekani keima nge in ka dom hluma arwang po ka phum nge nge asin a han ti char chara mi puilam chu an phun tamur mura ma se lian ku nga kha aron chong chhuak ve ngal thwaya chala hne na chuan tlangwal I thu soi chu dot ani lawang ti po kan she hlei nem nangma zokin tlang khu mi chu ipong swalanga I that zui ani zok lo mo ma ni kut sil fai tumin midang ipu ti asha jengalom he thila hi chuan lo inrol ve du lo mai ro chuti lo zong mi khwal po ni la kan dim bik don hau lo chi ania a han ti a chala chu adin na hmuna chang chuan atum thla chaka zamna reng nei lo hian lian ku nga chu awa pan phei ta cheu cheu mai le chu zet zong anjin phak bak ani tlat mai chu tlangwal chu pong po zuam ngot chi ani lawang ti po an she chiang em ema thinrim wanga mit meng al phet mai te chu tuma in re an en ngam hau si lo chutia mi khwal tlangwalin aron panta ka chuan lian ku nga hlau chu ato asai der dera abula ding te hne na chuan cheta che u mole enga tinge khatia in din reng ni a han ti ruaya ma se tu ma che tumpu an omlo chuti na kalai chuan in chung lama tangin chong vunga le wal upa khwal lu takha silai nen anon chuak vele ta ngala an om anuam lo tlang hlom kher mai chala chuan lian ku nga chu nai set sota mel khui chung hian nangle ifapa hian he khotlang hi in chok buai tok viau to in ka sia hei hi sherengam che tun hnuwa chuan ka farnu hi ron ti buai tum to ngai su ang che u voi khate po buaina in ron siam le ani ngai chuan thi sen chhuana a thleng nge yang ti hi in shedon ania a han ti a nung lam po hoilet map lovin in lam pan chuan a kirsan le ta a tuma che changam reng an omlo mi khwal tlangwal chu makti takin an thlir zui tlok hloma an be seile tum ang ani don lo top ti sha in an kir le ta sap hloma mi khwal tlangwal thu soi khan an ngai twa na ati buai zui hle maya nei ku nga thi hian to thu in kap moi hi an lo phiaru rengem ni ti chu an ngai twa zui rau hloma kap moi hian khoshinga pai tak an ring po ani lo lallaka tlak thlum an du wang maya che chuak an ni lian ku nga po lung oi lo ruzet chungin lal in lampan chuan a chhole nu a khati tak maya mi khwal tlangwal pakhat lek ma a an han tlom tamai kha alana em maya an lalpa hne na thlena tum ril rurana khwalu ta chuan kap moi pa arang lamin inthiar filim ula tha ange tlangwal ho an lo kir le man hlau zongin buaina intok lawang ti po soi thei love a han ti a chongwunga po chuan ni he khwa hian kan leng tangang lo chu ani hi mo ti char pa in a chung te hne na chuan in siam ula arang thei ang berin khwa hi kan chwa san don nia a han ti zui ngala an bung rone ang te chu an siam fil sanga han in keng vak thei an ni don lawa wangin an mamo zwal pui tak meu chau chuken an tumani an bu le bal an ran vul lai te ero chu han ken zia zang ni bi khek lo le khwalu ta hne na chuan an hnu chha ta ringot mayani
chongvunga te chuan man hmo tak chungin khua chu an chhuah sana heti la hian lal do ro tale a khon bol upa te ba ka mi thahnem fe mai chu ral thuam fam kim nen chongvunga te in lampan chuan anon chuk ve me ka do ro ta hi athin rim hle maya lian kunga khan eng ang takin nge thu alo fa ti chu hriat ni lo ma se athin rim dana hian thu thatak zong a shil lo ti a chiang hle mai atul phot chuan chongvunga te chung kwa chu tha fai vek du mel hi apu a amuzuk feken lai chu avilik zau zau bok nen alo thlir tu te chuan an hlau kher mai le chongvunga te po in phur bor luai chungin an chuak meka ma se kotkai po an la pel fel man ma chuan an lalpa hovin mi thahnem zet hi an ron lang tamaya ka moi te nu fa hlau lutuk chu an khur ngal zoi zoya chongvunga chuan rang tak mai hian in chunga lut le ngal vat ro u a han ti thota mei che ho chu in chunga chuan an lut le ngal rok roka doro da chuan thin rim in sum ti sha tak mai hian e ka moi pa eng ti zia a min pem san tum tamai nge mo ini chule a han ti dam thuama chongvunga chuan e lal tu ve la pa ke ni chung zong i khotui alyak ve reng tlak po kan ni to lo hi boina za khwa kan thlen sak mai chi ani tak ber hi mo itana nok sak ni reng ai chuan ti in pem san mai che hi kan tum ta ani e a han ti a doro da chu anui hwa anui mel phena chuan thin rim na thuk takapai ti ero tu ma in an hai bik lo o chang fik fok hian chutia min pem san in du miau si chuan le kan dan chi rual la ni lo che u a in pem pawanyang chu ma se ishiat angin ifanu kap moi ero hi chu ka thu apoi saklawa wangin achung thu kan ngai to angai do na in rual chuan aron chuak ve theilawang atiram tamak maile chu zet zong chongvunga ngai dan ani ta em bik lawa an lalpa hne na chuan lal tu ve la pa kha le chen kha ikhwa le tuya rin om takin kalo om to china sa le ra laka ka phat san thum chepo ka she hek lo ipa dam lai tang to in ka wang lai hun tha zong chu lal le khotlang tan ti in kalo mangral rai to ani kha he hi emni kalaka ilom thu soidan chuni ta pial ra la tangin ipa in a clear reng cheti isya em iro rel dan a hian alung oi ni ring reng emni mi chhia ti rap beta an chunga I in lulin la sat zia hi tunan hai lawasin ka fanu kap moi hi nei ku nga le tlang khu mi te khan do tin an pu a chu nang ma nge pu in I she chiang ang chu chuti chung chuan I khon bol upamin vervek takawang khan thudik chu tan ngam lovin I haideramo tuna hian kan chung kwa in I khwa hi kan chwa san do na in ngama in lu in zuarte ani ngot lo chuan tu ma in min dal lo tum su ang cheu ati ve ta phiar mai le pasal tha meu a han thin rim to hi zongin ami de dan adang bik zar maya namnul mai chi la ani heklo chongvunga hian atul phot chuan engma ati she lawang ti an sherutlat si a akong lo dal tum chu thil a thlak takani nge yang le doro ta meu po soitu shelovina ngoi tarenga chongvunga thu soite chu dot pakhat ma atel lo ti she chiang tu ber ani boxi chu ba ka pasal tha te hi chuan do thei chin an neya an do thei na in atlin lo china chuan hlau nei mi lovin engkim an ma chon du mai chin ti la a hai heklo chongvunga po hi ti thin rim mai chi ani lo zia a she chiang ema atulani phot chuan ama nge po hi aka phlum che havin a ring lawani chongvunga chuan anupui fanau te chu ko chhuakin phim khur tak chungin ko chwa lampan chuan an kal ngala an lalpa hne na chuan lalpa khongai takin minron zui su ang cheu a han ti sapa thudang soile to lovin akal san zui ta ngala doro ta chuan ngoi reng hian clear zui wonga aril ru chu akal thui nge mai chongvunga te chuan har sat na dang tok lovin khwa chu an chwa san ngala siang pui kho chen om do tin khu ma khwa tlang pui chu pan masak phota atul phei chuan in ben bel hial po an tumani he khwa hian chongvunga chian tha te anom ve nuala tin siang pui khwa nen hian anin ngei te chiam lova tlo po anin tlo po khat khop mai he wang hinimo chongvunga po in do tin khu ma chu bel mai po anyal lo ni
lalne ka ruang la tura kalte po in khwa an ron lut le to a chongvunga te chung in khwa an chwa san thu le kap moi po ina zui ti an sha chuan nei kunga te ho chu an thinarim ru hle maya ha po soilovin chongvunga te chu zui an tum nga la an lalpa chuan arem ti chia lova ma se lian kunga khan thiam tak maya a han thlem nuwa ero zong a chong por le ta viau loi si nei kunga te hne na chuan chongvunga lu chu min ron hon nge yang cheu ti in a cha ta hial ani nei kunga te chuan tlangwal somthum zet thruain chongvunga te chu an zui ta ani chongvunga te chuan tlang pui khopan na kong mumal lo le ching chetak mai chu an zo nak naka an in phur bor bok nen an kal chak thei meu lova ni atadon swar to ti po chuan ke samual an ti mai chu an ban thei sham chawa heta tang hi chuan tlang pui khoram chin po hlalutuk ani to lo an chaw deuh to bok nen pa ber chuan chol a han rota an phur te chu ngatin an thu than dai wanga chala ero chu zanria tur boy puin a phengal wata a farnu te chuan an the angin an lo pui ve boka thimchha tak ma in zanria po an pe fil thei shama muang marin zanria chu an kil ta hloma kha a eng nuam kher maya an omna lai hi ngopui cha tak ani lem lo boka thla eng po alang chiang ngang mai le chala chuan kho har mel takin thla eng chu a han thlir wanga amit thla chuan an kho hlui te pasal tha thang phunga mel te le dar pui mel te aron lan pol nok mai chutia thla eng thlira aswang to na alo kom mel lai chuan apa chuan chala avaleng om vong vele kan ha dam tlang ta boka kan kal le do nem nyang aron ti chuaka chala po aswang to na khovela ta ron har chuak nga zokin apa hne na chuan ni e kan thlen hlat po le kan ta na tha ni mai e alo ti ve thuaya ti chuan an phur te chu anin thon le sanga tlang pui kholam panin zan thla eng rui mai hnuaya chuan an kal le ta nak naka nei kunga te po man mo takin an kal sok soka chongvunga te chuan an khoram chin an pel ma nge phak an tumani tlangwal thiau an ni boka an kal chak hle maya chongvunga te sulhnu ni om tak te po an muta zewa pasal tha do shima chuan tuma in ka thulo chuan che tho su ang cheu ke pui hliam tuar zui ang mai kan ni ti in shereng ang cheu mi khwal tlangwal an soi kha chongvunga fapa ani tak zongin namnul mai chi an ni lawang fim khur taka chet kan tho angai don ani ti in a thian te chu a han shil dapa nei kunga chuan hetia an hnu lo hian i le khal thwai te ang rit phur chunga kal an ni boxi a an kal chak thei vak lowang alo ti ve boka doshima chuan kan le pel thuain karinge ati a an kalna kong chu thlakin mun khokrok le kham ching chezet lam chu apan pui ta ngala nei kunga chuan kan le khal don ti na emni a han ti supa doshima chu alo buhuta a ma ai chuan kalzong a har sadewa ma se chongvunga te le khal an du miau si awangin pumpel kong an zo lo thei si lova chongvunga po angai thabik chia lova an lalpa khan an mani zui tura tu te emo aron tira ring rutlata chuwang chu ania anu pui fanau te po achol khomwan pui du lo ni arang the ang beratlang pui khoram chin thlen thwai chu aril ru kani thuife an kal le man to ome chala chu chun ram thiarin a han ding khomwang zoka adin na atanga an pia mual mai chu tlang pui khoram chin ani to thu apa chuan a shil nge a zan po soilova engwanga apa hian kalpui nge ani ti po chala hian angai to thiam phak veka zui tu an nei ni nge in aring ruve top mayani chutia azunzung hankal le tur chia chu ngopui hnuai chang chuan silai hi aron puak redura chala chu nging deuh loya a oma chang chuan thisenaron chuak ngal chiama chuti lai chuan silai aron rile dura chala chu apetek noka atlu on tariai riaya khatia silai aron po avele khan chongvunga chuan anupui fanau te hne na chuan inphur khada ula kan malama son rang takin tlan ro a han tivin chota kap moi te chuman mo takin an tlan ngala ma se chala han tlu on riai a mu khan tlan zui zel theilovin ka u ti in apan pheile ta zoka apa chuan kap moi inu te omna lama tlan ro ti in a han au zui twara
ma se kap moi chuan apa thu soi reng a ben khun to lo a u omna lam pan chuan atlan phei hlok hloka nei kunga te kha silai lek far chungin anron in lar ve nga la chala ron kap tu tak po kha nei kunga hi ani nge a ti fu in ti mel zet hian kap moi ti omna lam chu nui vur chungin aron pan nga la chongvunga chuan silai lo tin pa in mido e zepa thi du lo chuan pen khat po ron pen to su ti in thinrim lua ta wanga okhur hlak chung hian alo awa nei kunga ero chuan poisa lo zet hian aron hnai lui zela chongvunga silai chu apuak ta thor mai le nei kunga bula tlangwal pakhat chu a op ngal roka chu vele nei kunga te silai chu arwal deuh tho in aron puak zui ve ngala chongvunga chu silai muden na awang chuan a nging loi loya ban phardu chungin leya chuan atlubok khup ta thlora heti lai hian poi pasal tha sang china le anaw te chu rol ra la che tumin siang pui khoram chung china chuan arukin omhun an lo khwar ve me ka mi som hi lai chu an ni ome sang china te hi lu sei mi pui te tan chuan an nok sakin an chim om phian maya rol ra la chet an thiamin ram chin la chu an she em mai si a bu fai tel hau lo po in ram hnuaya rei tak an khosa theitlat si a naupang an rubawa an hmu rem chana piang an that mia bok thina an chet dan hi arowa in lu sei mi pui te hlau ber pakhat chu an hial omasin an omhmun khwarna buk twala chuan thlaeng rin chanin an thubial far hloma an thian te nen chuan zoite te in an inbia a achang le an nui le hak thina an tha amwang tok viau ni inalang nakina chuan an chakla fe asilai han puak ridur thom hi an sheta a an phok ngal shu a silai rik na lam hoi chuan an beng an chingal shu mai chumi hnu loka silai ridang an han she zui le ngal zata sang china chuan anaw te hne na chuan in be na athlinga ni mel khop mai mi panga in buk lo ngak ula midang zong kha chuan milron zui ro u engthil nge ni ti reng i han fia ti ang u ati a buk ngak tur ti lo midang zong chuan an ral thuam te chula in silai rik na lam chu fim khur le thom dim tak chungin an pan chhota ani nei kunga chuan chongvunga ruang lo let reng chu en pa in nang hi kan lalpa in lumin cha ani ati a achempui chu phorin chongvunga lu chu atan sakta ani kap moi ril runa le thinrim lutuk chuan nei kunga hne na chuan hetiang khophian inuna lo chiani mo ngai ro an chia kalo ache nang le ichung te zong chu sarthi in boral ula in ruang po ram sa ten ei zo vek ro se ati khum ta phiara nei kunga thinrim lutuk chuan ril ru fim po puto bik hek chu achempui ken lai chu avai fuwa a kap moi ngonga tak chuan asat ta sia a kap moi ngong chu athlep noka thisen aron chik chuak ngal puata leya athuk rual chuan achat thafel ngal der chu ani chopchil mai ani achian te meu po in nei kunga chet dan chu rap thlak an ti ve nga nganyang ngoi reng hian an lo thlir tlok an khonula mel thale an lo chuan ruk ve em chin kap moi ruang let reng chu an thlir ngoi hloma an ril ru anuam lovin an phurna zong te po chu azwai zo ta vek ni hian alang nei kunga chuan la du tok lo ni om shim hian sang kungi le anu omna lam pan chuan a pheile ta cher maya chuta meu zong pasal tha do shimanga idan ani ta bik lova nei kunga churang taka pan phein neya engthil ma ti su angche a hanti a nei kunga chuan do shima chu makti om taka enha chung hian tuma nungdama zwa khatum lo ati tamaya do shima ero chuan nilove melchia akara kan poipo soi hleilo te chunga kutlak chu karem ti theilawani ba kha kan lalpa khan an vai that turin min ti hleinem voina tan chuan thisen achuak hnem tok to e ati chara nei kunga chuan min dal tumlo mai ro tuma nungdama zwa katum love ti pa in han kalmai hi atuma ma se do shima chu ama a tak aron ding tatlat mai le o changkhek khok hian itum lui tlat don ani chuan kadal cheni ro se ati ta hmuta
nei kunga chuan doshima chu a han en wangwanga a hma a pasal thading chu han namnul mai chi ni in a shetalawaniang chu lungawi lo tak chung hian a tha idu ang chu niang hmiang mo ati a thian ti omna lampan chuan a kal taw ta sok soka doshima chuan chongwunga nupui hne na chuan man mo ro u arangthe ang berin helai mun hi chu asan ula ron kir le to hau su ang cheu ati shangkungi le anu chu rilruna tak chungin anin saseng ta thwaya mani pasal fanau te ruang tak ngal po han boi som theilo chu eng ang takana ni angmo an boruak rit takawang chuan atuama in chalka palam reng chu an lo she chang to hau lo maya nei kunga lung oi lo le thinrim la chu atum bur maya doshima chu angei tak zetani ma se pasal tha em chu akhing ngam chia bik si lo doshima chuan khaile kan lalpa thumin cha kan ti hlo tling ta boka kholam panin ikir le to ang ule a han ti ama bok chuan ma shwai zui ngalin kholam pan chuan an kir le ta ani bung somna atop ta